السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الفاتحة إلى حضرة النبي المصطفى والصفي المرتضى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأزواجه وذريته وأهل بيته أجمعين، وأرواح الأنبياء والمرسلين والصحابة والقرابة والتابعين، وجميع العلماء العاملين والأولياء والصالحين، والشهداء والصديقين والخلفاء الراشدين، والأئمة الأربعة المجتهدين ومشايخ الصوفية المحققين، وجميع مشايخنا ومعلمينا في الدين، وآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا، وأعمامنا وعماتنا وأخوالنا خالاتنا، وأقاربنا وأحبابنا ومن أحسن وأحب إلينا، أن الله يقدس أرواحهم وينور ضريحهم ويجعل قبورهم روضة من رياض الجنان، وأن الله يعيد علينا أولادنا أزواجنا وذرياتنا من بركاتهم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. Malem mangkèn dân kaulâ terro madhâpa'a sala sèttong dhâbu dhâri Imam Asy-Syafi'i. Beliau adhâbu, "تغرب عن الأوطان في طلب العلا، وسافر ففي الأسفار خمس فوائد، تفرج هم واكتساب معيشة، وعلم وآداب وصحبة ماجد. وإن قيل في الأسفار ذل ومحنة، وقطع القيافي واكتساب الشدائد، فموت الفتى خير له من حياته بدار هوان بين واش وحاسد." Dhâbuna Imam Syafi'i, "تغرب, mengasinglah kamu. Mengasinglah kamu, hidup asing, keluar dari rumah. عن الأوطان, dari rumah-rumah, dari negara-negara, dari tempat-tempat asal. في طلب العلا, di dalam mencari sesuatu yang mulia. وسافر, dan berjalanlah kamu, berkelanalah kamu. ففي الأسفار, maka di dalam berjalan itu, berkelana keluar dari rumah itu, خمس فوائد. Ada empat, otabâ darurah syi'r, daruratu syi'r, خمس فوائد, ada lima faidah. Dhâbuna Imam Syafi'i, "Mon terro dhâddhi orèng molja, jhâ' na-pernah bâdâ è romana. Mon terro dhâddhi orèng molja, kodhu kalowar dhâri romana." Berkelana, termasuk sala sèttong sè èlakonè sareng para santrè, keluar dari roma, mengasingkan diri dari roma, kèng niyatta في طلب العلا, è dhâlem nyarè kamoljâ'ân, malar moghâ ollèya kamoljâ'ân. Karena orèng berkelana, orèng entar jhâlânan, keluar dhâri romana kèng bâdâ sè ètojjhu karena terro ollèya kamoljâ'ân, ka'dinto bâdâ lèma' faidah, bâdâ lèma' sè bhâkal èkaollè. Sabellum nèka, kaulâ rèng nèka nerrangaghi masalah entar jhâlânan. Orèng entar jhâlânan nèka kan bhuto sango, ènggi. Sampèyan mon entar ka Mekka, acabis ka Madinah, otabâ entar ka Malaysia, entar ka ka'emma sampèyan. Sampèyan nèka mon terro sangona ta' lowanga, bân malolo bânnya' sangona, kaulâ andi' duwâna. Endâ', endâ', endâ'. Dingngaghi. Kaulâ ngala' neng kètab Umdatul Abror fi Ahkamil Hajji wal I'timar. Jadi, bânnè bânta bâceng nèka. Bâdâ dalil. Umdatul Abror fi Ahkamil Hajji wal I'timar ala Madhhabil Imam Syafi'i. Kètab nèka. Tèghâl pon la, patao bhâi. Ta' kèra mellè kèya, ya. Bâdâ carèta sapanèka, pèrengngaghin. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah adhâbu, nèka, coba tètènè, santrè lakè', santrè binè', sadhâjâ wali santri sè bâdâ, ghâbây sango. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Makè tèkos ngajhi kèyaè. Abuk-ghlubuk." "Atuhibbu ya Jubair, idza kharajta fi safarin, an takuna amsala ashabika hay'atan wa aktsarahum zada?" He Jubair, empèyan nèka terro ghi' mon entar jhâlânan, di antarana rombongan nèka empèyan sè palèng ghâghâ, sangona empèyan sè palèng bânnya'. Terro empèyan. Ko' ta' tanya ka bâ'na. Nabi nèka marèksanè ka Jubair. "Na'am bi abi anta wa ummi. Na'am bi abi anta wa ummi." Demi eppa', embu', demi ajunan, èngghi abdhina cè' endâ'ân. Qala, adhâbu Kanjeng Nabi, "Faqra' hadhihi suwaral khams." Empèyan mon terro dhâddhi orèng entar jhâlânan, sangona mon terro bânnya'a, sangona empèyan mon terro ta' patèya lowang, mala justru abâ-tamba, èncan rèng Sampang, abâ-tamba malolo. Jhâ' kaloppaèn mon entar jhâlânan maca lèma' sorat Al-Qur'an. Nèka. Dâ'-pandâ' nèka. Sèttong, "Qul ya ayyuhal kafirun." Dua, "Idza jaa nasrullahi wal fath." Tello', "Qul huwallahu ahad." Empa', "Qul a'udzu birabbil falaq." Èpalaon bân ghulâ tako' bâdâ sè nolès, ro. Lèma', "Qul a'udzu birabbin nas." Ayo, ulangi lagi. Yang pertama, surat Qul ya ayyuhal. Dua, Idza jaa nasrullah. Tello'. Empa'. Lèma'. Ini coba kalian yang santri putra, santri putri yang sampai sekarang perjalanannya masih belum selesai-selesai, kan berarti kalian itu masih melakukan perjalanan. Maka coba ini lima surat ini dibaca. Insya Allah kirim naben. Bânnya'. Pola wah bânnya' rèng aberri', ro. Dhâggi'ân pola jâgâ tèdung, pas è lemarèna, pas temmo bâdâ pèssè. Jhâ' ngala' nèng kancana. Jadi, itu baca. Baca. Jadi, empèyan mon entar jhâlânan. Pas bâdâ carèta. Mungkin ghi' terrossaghi ghâllu. "Waftah kulla suratin bi bismillahirrahmanirrahim." Bacaan ghânèka dibaca dengan diawali basmalah. "Wakhtim qira'ataka biha." Tutup dengan baca basmalah. Jadi, sini, Kak. Ayo. Apaan sè pertama? Ini, ini, ini. Bismillahirrahmanirrahim. قل يا أيها الكافرون، لا أعبد ما تعبدون، ولا أنتم عابدون ما أعبد، ولا أنا عابد ما عبدتم، ولا أنتم عابدون ما أعبد، لكم دينكم. Pas maca bismillah molè. Bismillahirrahmanirrahim. Ba, idza jaa allu ghâllu. Awwali bismillah, akhèrè ngantanga bismillah molè. Ngartè, kan, Na'? لكم دينكم ولي دين. Bismillahirrahmanirrahim. Ambu ghâllu. Baca polè. Bismillahirrahmanirrahim. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. Baca polè. Bismillahirrahmanirrahim. La dua la. Baca polè. Bismillahirrahmanirrahim. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Kantang polè. Bismillahirrahmanirrahim. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، من شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Terakhir. Bismillahirrahmanirrahim. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس. Bismillah lagi. Bismillah. قال Jubair. Acarèta Jubair. Sanèka. Èdingngaghi. كنت غنيا كثير المال. Ghulâ nèka lambâ' soghina orèng. Soghina orèng, ghulâ nèka jhurâghân. Sultan. Sultan, mon mangkèn nèka cacan rèng soghi kan ngoca' sultan. Sultan ghulâ nèka. The have. Orèng andi' ghulâ lambâ'. Kalèro kan sultan. فكنت أخرج في سفر. Ghulâ nèka entar jhâlânan. أكون أبذهم هيئة وأقلهم زادا. Ghulâ tapè bâdâ entar jhâlânan sango korang malolo. Padahal ghulâ soghina orèng. Korang malolo, palèng èna rombongan laènna ghâ'-ghâgghâ' mellè emmas, mellè napa. Ghulâ ta' kowat sè mellè, kowa. Terapas pèssè, kowa. Bâcana orèng pas èkoca', apa ro mon terapas, ro? Taras. Taras. Arèya èlang taras berarti rèya. Dhâddhi, sampèyan mon andi' ca'-bâcaan, pas sampèyan andi' bâcaan, taras, taras, bânnè jhâ' taras. Taras nèka berarti dârâ ta' kowat mellè napa. Pas akhèr dhâbuna beliau, "فما زلت منذ علمتهن من رسول الله صلى الله عليه وسلم، منذ علمتهن من رسول الله صلى الله عليه وسلم، وقرأت بهن، أكون من أحسنهم هيئة وأكثرهم زادا حتى أرجع من سفري." Dhâbuna beliau, "فما زلت," ko' ta' bu-ambu, "منذ علمت," nalèkana engko' tao, "هن," dâ' ka sorat sè lèma' jârèya, èbâli dâri jârèya, "من رسول الله صلى الله عليه وسلم," dâri Ghustè Kanjeng Nabi, engko' sajjhâ tao, lèma' sorat jârèya dâri Kanjeng Nabi, jârèya, "وقرأت بهن," bi' engko' èbâca malolo. Akhèr apa? "أكون," engko' mon entar jhâlânan, "من أحسنهم هيئة," engko' palèng ghâghâ, Pa'. Sarombongan engko' palèng ghâwât, Pa'. "وأكثرهم زادا," sangona palèng bânnya' engko'. Laènna kala, ghârâ-ghârâ engko' maca rèya. "حتى أرجع من سفري," sampè' engko' rèya molè entar ka roma, dâpa' ka roma, engko' rèya ternyata tang lè-ollè palèng bânnya'. Alhamdulillah, nemmo la. Mon santrè Jhâ' lè-ollèna apa jhâ' makono lè sa'-sessa'an, dhu. Coba, anak-anakku semua, santri putra-putri, tolong kalian itu kalau bisa hidup mandiri. Nèser embu'en, salalemma mondhuk, paghi' èberri' sessa'an. Heeh. Coba sessa'an dhibi', ro. Kèng mon sessa'an dhibi', empèyan mon bâdâ sessa'an ghâggâr, kala nèser embu'en sè mellè. Jhâ' rèng gengsi kadhâng. Kodhung ghâggâr ta' èkala. Anu ghâggâr ta' èkala. Mon pas ghânèka ghâggâr ta' èkala, kellar sè mellèya kalambhi. Huh, jhâ' ghuru apo'-tompo' kalambhi jhâ' ghânèka. Ta' endâ' ngala'. Acora' pottrana bupati kabbhi. Jhâ' sapanèka, ampon, kasihan ayah ibunya. Kasihan mereka yang kerja. Siap, adik-adik santri putri? Apa? Ta' andi' kopèng. Siap untuk tidak seperti itu, siap? Aduh. Cia. Cia. Ghânèka ana'na empèyan, Pak. Ghânèka mon èbâlâi ghânèka. Empèyan kellar sè nyarè pèssè, mellèya kalambhina malolo ana'na. Jhâ' rèng bânnè èlang, Bu. Bi' ghulâ soro lèlang. Coba lèlang. Bi' ghulâ soro lèlang. Coba lèlang. Pola mè' bâdâ dus-todusna. Ta' ngako, Pak, Bu. Bi' ghulâ soro sessa ka nè'-binè', sessa, sabâ' laundry. Sessa bi' ghulâ laundry, pamapan. Pa' bi' ghulâ juwâl. Ayo, siapa yang mau beli ini? Ta' ngako, Pak, Bu. Coba, ghânèka ana'na empèyan ghânèka, Pak. Tèngghâl pemberitahuan. Pemberitahuan. Ana'na empèyan nga' ghânèka. Anu, ghuru, gengsi, ghuru. Ghun ghâggâr, ghuru. Kèng mon enga' ghânèka pajhât la ango'è sessa empèyan tèmbhâng èlang malolo. Èngghi, ampon ghânèka sambi bâlâi pottrana empèyan. Binè'an, tao lakè'an, tadâ' èbun lakè'an. Iyâ, iyâ ghâllu ra. Iyâ, iyâ satèya tadâ'. Sènga', mon neng lakè'an èsalbut. Ècarè mon lakè'an. Wis, jhâ' tokar. Padâ ta' ghenna. Wis, napa'an manfaatta orèng entar jhâlânan? Nèka, nomer sèttong. Tafarruju hammin. Menghilangkan kesusahan. Orèng entar jhâlânan nèka maèlang. Kaulâ nèka mon enga' kapayana entar ka ceramah Bârâ' Tèmor, Dâjâ Lao', Jhâbâ Madhurâ. Kaulâ malem nèka ghi' ngèssè pangajiân neng Wangkal, Wangkal Probolinggo. Wangkal Probolinggo. Berangkat marè morok è ka'anto ghu-lagghu' nemmonè tamoy, langsung berangkat ka Wangkal Probolinggo. Kaulâ ghellâ' dâteng sebelum subuh. Sebelum subuh dâteng, ta' tèdung karna kaulâ langsung kaulâ ngimamin, marè ngimamin morok, marè morok mangghi'in tamoy. Marè mangghi'in tamoy, nèka langsung kaulâ berangkat ghellâ'. Pagi kaulâ ghellâ' ngèssè neng Tamberu Dâjâ, ba'da dhuhur ngèssè neng Tolengir. Bâli polè ka kantor. Nèka ghi' ta' istirahat nèka. Langsung mangkèn nèka kaulâ langsung Duleng Torjun Sampang. Nèka langsung. Ta' istirahat kaulâ. Empèyan sè tèdung mono. Kaulâ mimpin ghu-lagghu, ghuru. Jhâ' rèng nongngep na'-kana' nèka. Jhâ' apa sè kakaton, dhu, nongngep polè sè nèka. Dhu, jhâ' bâdâ è adâ'na kaulâ sè tèdung, nongngep sè nèka. Kalau saya ingin menghilangkan capek itu apa? Yang ghâbây kaulâ rekreasi. Dhâddhi, nalèkana bertemu dengan teman baru, orang baru, èabâssaghi bân kaulâ, orèng anyar, bi' kaulâ èangghep rekreasi, seger polè. Enga' mangkèn nèka, la cè' payana kaulâ, lesso cè' lesso, tatemmo bân empèyan, pas morok, seger polè. Marèna nè, lo'-lo' polè. Neng attas mobil, dep-terdep polè. Toron, èambâ' orèng, pangajiân polè. Terros begitu. Muter, mobile. Mobile. Mon sè nyambâ mobil, mon kilometer pèra' leddhu' apa? Ghuru sè anyar, ghuru mangkèn sè Fortuner sè palèng anyar, ghuru. Ghuru ghi' ta' dâpa' sataon, palèng 6 bulân. Kilometer la 70.000. Pèra' leddhu' apa? Èngghi. Dhâddhi mon mellèya motor, Bu, la jhâ' ngabâs kilometer, angghep dâ' kilometer. Èngghi. Malèng-lèng, awolèng, sapanèka. Dhâddhi, tafarruju hammin, maèlang sossa. Napa polè? Waktisabu ma'isyatin, orèng entar jhâlânan nèka bisa entar alako. Marantau, dâri Madhurâ marantau ka Jhâbâ, Jhâbâ marantau ka Madhurâ. Bahkan mon è Madhurâ nè unik. Mon nèng è peta, peta, ghâruwa Jhâbâ nè bâdâ tello'. Jawa Barat, Jawa Tengah, Jawa Timur. Mon nèng Madhurâ bâdâ Jhâbâ Dâjâ. Nyarè sampèyan Jhâbâ Dâjâ mon bânnè Madhurâ. Jhâbâ Dâjâ. Mon ètanya'aghi, "Pottrana sampèyan bâdâ ka'emma?" "Alako ka Jhâbâ Dâjâ, Cong." Ternyata Jhâbâ Dâjâ di Kalimantan. Dhâddhi Kalimantan ghâruwa Jhâbâ. Onèng, ya? Unik Madhurâ nèka. Mon dâri Madhurâ kalowar ka Jhâbâ, toronna apa ongghâ'â? Toronna ka Jhâbâ. Toron. Mon ka Madhurâ? Ongghâ. Bilâ ongghâ'â ka Madhurâ? Nemmo nè, mon bânnè Madhurâ. Pas kepulauan, anèka, santrè-santrè kanto kan bânnya' dâri kepulauan. Bâdâ sè dâri Kangean, bâdâ sè dâri Podai. Oke, dhika, bâdâ sè dâri Kangean, bâdâ sè dâri Podai, bâdâ sè dâri Mosolembu, bâdâ sè dâri Gili, ya, Gili. Gili Genteng, bâdâ sè dâri Gili Raja. Nèka bânnya' nèka dâri kepulauan. Tanya'aghi ka ghânèka. Nèka bânnè rèng Madhurâ, nè. Bânnè rèng Madhurâ. Jârèya misalna dâpa' ka Madhurâ, nèka pas ngoca', "Rèng Gili Raja, rèng Gili Genteng." Mon bâdâ ghulâ Musleh onjhângan ka Gili Genteng, pas ngoca', "Sapa?" "Kè Musleh." "Oh, Kè Musleh sè dâri Madhurâ." Dhâddhi ro bânnè Madhurâ, ro. Ghulâ konjhângan ka Podai, MC-na sènè. Sè bhâdhi èpadâpa' pangajiânèpon sareng salèrana sè molja Kè Musleh Adnan sè dâri Madhurâ. Dipèkkèr, arèya è dimma rè kana'? Ada wilayah di dalam Madura. Ghulâ enga', ano, ri-bârin konjhângan, ta' Gili Genteng, Gili Raja ngara. Nompa' sepeda motor. Wah, bânnya' bhâta nèng è jhâlân, nèng è pelabuhan, bânnya' bhâta. Buh, ma' bânnya' bhâta. Kèrèman dâri Madhurâ kènto, Kè. Buh, Madhurâ. Dhâddhi pajhât Madhurâ nèka lebur Madhurâ nèka. Anu, unik, ro. Madhurâ dilawan, malarat. Malarat. Dilarang kencing di sini, ngerset ke di sana. Ah, bâdâ tolèsan dilarang kencing di sini, ngerset dâssa. Pangoca', "Ma' kemmè kanto, sampèyan?" "Arapa?" "Kan ghânèka tolèsan." "Oh, kan di sini, engko' kan di sana." Iyâ, Cong. Ngal-bângal Madhurâ. Makè la ta' towa abhânta Jhâbâ, majhâbâ. Ghulâ enga' lambâ' ècarètaè almarhum Ki Suyuti Mukhtar. Ki Suyuti, Ummul Qura. Adhâbu sanèka, "Engko' ghi' ngaterraghi hajjiyân bilân, Cong, ka Sorbhâjâ. Engko' jhu kemmè. Ta' tao sè abhâsa Jhâbâ." Pas dissa rèng Jhâbâ kabbhi jârèya. Abhânta ko, pas, Cong. Endi tempaddhâ paceritinan? Kèng nèngana bhâsa nèka. Bhâsa nèka. Bhâsa nèka, nèngana. Endi tempaddhâ paceritinan? È dimma bâdâ ca' Jhâbâ paceritinan? Nemmo. Endi tempaddhâ paceritinan? Ghulâ sè bâkto ghânèka, mosolla nèka è kanto bilân, è kanto nèka mosolla bilân. Ghulâ sè aghellâ', ghulâ sè ngèdhing carèta ghânèka. Dâ' endi tempaddhâ paceritinan? Dimma bâdâ ca' Jhâbâ paceritinan? Iyâ, tao rè can rèng Jhâbâ. Oh, teng rèko, Pak Ji. Wa' dissa, Pak Ji. Iyâ, akemmè. Ècapo' paceritinan. Tèngghu TikTok, ro. Jhâ' makè rèng Arab èbhântaè Madhurâ. Coba rèng Madhurâ. Èngghi, bhender, ghi? Bângal è Madhurâ. Wah, ghânèka mangkè ta' tao bhâsa Arab mon binè'an nabâr bi' bekka, ghi. Nabâr, nabâr. Mangkè la ta' tao rowa nabâr. Sampè' rèng Arab pas ngoca', "Indonesia pelit," èko kadhâng. Iyâ. Kamma sè maksod rèng Indonesia ghânèka? Jawa Timur. Kamma sè maksod Jawa Timur? Madhurâ. Halo. Tuh. Unik, unik Madhurâ. Dhâr barokah. Dhâr manfaat. Senneng. Lanjut, ghi. Apa lagi yang mau didapat ketika melakukan perjalanan itu? Wa ilmun. Ngaollè èlmo. Terutama sè dhâng-ngodâdhân nènga, mon terro ollè èlmo. Berangkat. Tèngghâl hanya tidak bertemu dengan anak beberapa tahun, suatu saat dia akan menjadi apa sih? Ladang akhirat bagi kita, investasi akhirat bagi kita. Tèngghâl pon, enga' sambil lalu napa polè enga' kanto biyan kèrèman du kalè. Ampon la ta' osa anu panjhennengngan, la ta' osa wet-ruwet. Insyaallah, moghâ ghi' bisa tapangghi panjhennengngan. Malem Senin ghi' bisa tapangghi, hari Jumat bisa tapangghi. Alhamdulillah. Èngghi. Kaulâ saporana tidak bisa membagi kiriman nèka du kalè. Pangara lakè'an-lakè'an, binè'an-binè'an, ta' nemmo tempat. Karena memang tempatnya masih di sini sangat terbatas. Jadi, tetep Jumat èngghi la bilâ lakè'an èkèrèm, binè'an jhughân èkèrèm. Lah, èlmo nèka, Cong, ta' bisa èkaollè sareng sampèyan kabbhi mènabi sampèyan ta' betta. Tapè mon kaulâ bân sampèyan nèka betta, èlmo nèka bhâkal èkaollè. Bân èlmo nèka cerrè'. Palèng cerrè'en makhluk nèka èlmo. Parpè' bâdâ dhâbu, "Al-ilmu syai'un yu'tika ba'dahu idza a'taitahu kullaka." Ilmu itu adalah sesuatu yang akan memberikan padamu itu separuh. Bilâ odi'na empèyan nèka saomorra èbâghi ka èlmo, empèyan ghun èberri' saparo. Apa polè odi'na empèyan ghun saparo, ta' kèra èberri' bân èlmona. Pabhâjheng, pabhâjheng. Biyasana sanèka, Cong. Torè èdingngaghi. Empèyan mon ta' ngartè, kèng pas empèyan kèng lebur ngajhi, ghu'-lagghu' bhâkal ngaollè èlmo sè èparèng tanpa ajhâr bân Allah. Tegghu' nèka. Empèyan ngajhi, ghi? Bhâjheng empèyan ngajhi, ompama. Tèngghi, Cong. Bhâjheng ngajhi empèyan. Noro' malolo pangajiân, bâdâ kegiatan, noro' bâdâ kegiatan. Otak empèyan ta' mampu. Tèngghâl, jhâ' thok-thok sanèka. Pas sampè' bâdâ na'-kana' polana ta' ngartè, pas kètabbhâ bâdâ iyâ. Ta' kèra maso' ten. Apa jârèya? Ibu lutut dârem. Empon, ta' kèra maso' ten. Dhâddhi, empèyan la bâjâna ngajhi nga' mangkèn, empèyan la ngajhi. Empèyan kan la ollè èlmo ghi' bhuru. Ghi. Mon tar jhâlânan, ma'lè sangona bânnya', ma'lè ghâghâ, maca lèma'. Èawwali bismillah, èakhèrè. Ghi, la ollè èlmo empèyan pon. Terros, bâkton pangajiân, ngajhi polè. Bâkton pangajiân, ngajhi polè. Ta' ngartè empèyan, ghu'-lagghu' nè bhâkal kalowar. Buktèyaghi. Barokana napa? Barokana sèttong, kètab sè èajhi. Duwâ', barokana panèka tempat pangajiân nèka. Nah, nèka humul julasa la yasyqa bihim jalisuhum. Kennengngan nènga' nèka sèra'a bhâi sè akompol, ngartè ta' ngartè, bingung ta' bingung, bilâ orèng la akompol, kabbhi tadâ' sè calaka', salamet. Ikuti cerita berikut ini. Lambâ' bâdâ sèttong syekh, bâdâ sèttong ghuru andi' majelis pangajiân. Katakan nga' ghulâ nga' nèka. Parappa'na man-nyamana morok, pas nèng-onèng ka'dinto para rabu, nèng-onèng bâdâ orèng acabis ka ghulâ. Entar. Kèng pas orèng nalèkana orèng ghânèka acabis, entar ka ghulâ. Orèng pas takerkejjhât kabbhi. "Abu, arapa jârèya ma' entar ka kèyaè jârèya, ko'. Ternyata teppa' ka malèng rajâ. Rampok, ro. Puh. Sènga' kèyaè capo' apa jârèya kèra, ala apa jârèya, ko'. Ma' buruna jârèya. Can orèng. Bâdâ sè ngoca' sanèka, "Alhamdulillah, ma' noro' ngajhi, ayo." Ternyata san la toju', pas ghun pèra' mè-maremmè, ta' langkong kèyaè. Wah, langsung. Napa, yâ? Ghulâ nyarè Durrahman, bâdâ enten, yâ? Bânnè entar ngajhi nyarè Durrahman. Iyâ, nyarè bâ'ân, Man. Nyarè Durrahman. Bâdâ Durrahman. Ghulâ pas ngoca', "Durrahman ngajhi, yâ, iku?" "Bhunten ta' ngajhi." "Sobung, Pa', ta' ngajhi, Pa', iku." Dibudin pas molè kènè' sè rampok kènè' molè. Molè. Ollè samènggu, ka'dinto pas ngèdhing kabhâr. Orèngnga ternyata san pon dâteng dâri ka'dinto, pas ternyata awwal orèng ta' abhâjâng, pas abhâjâng, pas matè parappa'na abhâjâng è masjid. Mator ka kèyaè. "Cawis mator Kè Musleh." Yâ, cè' sakèng Musleh ra. Yang bânnè engko'. "Cawis mator Kè Musleh." "Napa, yâ?" "Empèyan onèng sè ri'-bâri'in bâdâ rampok entar ka pangajiân?" "Iyâ, arapa, yâ?" "Sè nyarè Durrahman sè ta' ètemmoè?" "Iyâ, arapa?" "Matè kèyaè, ko'." "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." "Mangkèn kèyaè jhâ' andi' takerjhât, kodhu." "Napa, yâ?" "Matèna salanèngè masjid parappa'na abhâjâng kèyaè. Husnul khotimah kèyaè." Pas dhâbuna kèyaè, "Arèya, Na', mangkana engko' bân ta' nèng ra-noraè, jâ. Arè pas mon pas husnul khotimah kadhâriyâ. Bâ'-abâ'ân ghi' ta' ètemmo kabhâr terros satèya. Makè la nyama Husnul." Makè la nyama Husnul. Padâ ta' ètemmo. Akhèrra kèyaèna pas adhâbu, "Cong, bâ'na tao arapa roma husnul khotimah, ro? Makè ta' nyama Husnul." Pun. Embu Nol. Iyâ kan binè'an deh, Husnul. Nyama Khotim. Iyâ. Pas nèka. Bhunten ta' onèng, Kèyaè, gara-gara ponapa ka'dinto ma' pas husnul khotimah? Adhâbu, gara-gara pernah entar ka majelis pangajiân makè ghun nyarè orèng. Ayo. Gara-gara entar ka majelis pangajiân makè ghun nyarè. Bânnè entar ngajhi ghun nyarè orèng. Allahu Akbar. Apa polè jhât aniyat? Mangkana kabâlâ ka wali santrè ghâruwa sè neng-enneng è budina dâpor ghulâ. Soro masor makè nèngtèng nasè'. Pola mè' ollè kamoljâ'ânna pangajiân, no. Ojo pas tompo' è budi. Apa tompo' è budi? Anapa jhâ' tèngtèng sabâ' enna' dâ' la neng-enneng ghâllu. Ngajhângaghi dâ' sama. Makè la ta' maso' bhânten Musleh. La neng-enneng. Sanèka. Ghuru, sèttong ollè rahmat, ollè kabbhi bânnè. Ollè kabbhi bânnè. San lèo ghânèka bilâ ollè, berarti sèttong salamet, dhika apa salamet kabbhi bân Allah. Amin ya rabbal alamin. Lah nèka. Mangkana kaulâ bân sampèyan dapat perhatian khusus dâri ajunannèpon Allah. Mangkana kaulâ bân sampèyan ta' nèng ponapa nyamana, ta' nèng kasengka. Mon bisa, pasemangat, bâdâ è ka'dimma bisaos, bilâ bâdâ majlis, bismillah. Mandhâr bisa'a istiqomah. Amin. Selanjutnya, wa adabun. Orèng entar ka jhâlânan nèka bhâkal ollèya tatakrama. Anapa ma' koca' ollèya tatakrama? Orèng entar jhâlânan nèka bânnya' kennal bân rèng-orèng bhâghus. Tong conto nèka, nèka kan asalla ta' kennal, pas kennal, ta' ènggi, Pak? Nèka nga' binè'an, nèka bu-ibu. Sè asal ta' kennal pas kennal, bisa moy-tamoyan. Bisa bhâi dhâddhi bhisan è dinna'. Iyâ ghâllu ra. Atemmo ju'-toju' dâ' iyâ ra. Pangoca'. Iyâ, anan bâ'na ro sè mondhuk è Beddhât ro kellas bârâmpa, Lè'? Apa? Semester 6 ro, Lè'. Apa? Anan bâ'na? Marè aliyah ngarang nèng Muslim marèn wisuda. Dâ' remma jâ'? Dâ' iyâ, aro. Yâ, dâ', dâ'. Akopa'. Dâ' remma jâ', dâ'. Di budina nemmo bhisan kanto. Iyâ. Iyâ, cenno' ka podhâng rowa. Sapa tao, kan, dâ' iyâ rowa. Sapa tao, mana macam podhâng. Bisa bhâi, nèka. Empèyan sè asal ta' nemmo lako, nemmo lako kantos. Ju'-toju', marèna marhabanan, marè marhabanan pas ta'-bhânta'an. Bâ'na lako dimma satèya? Alako ghudhângnga, anu, wa, sapa dhiyâ? Lako nyalarane kok. Bân dimma? Ta' jârèya kok, sampè' satèya kok ghi' ta' nemmo lako. Bah, naroko'. Nemmo. Sè asal ta' tao aghâbây roko'. Angoca', "Bâ'na lako apa satèya?" "Roko'." "Merek apa, Nin, Bân?" "Bom." Ma' bom. Abâi, mon masa' bhâi bherri'na mercon lètè', dhi. Bom sakalè, kèng. Angoca', "Hasèl, Bân." Wah, engko' asal ghi' ta' juwâl roko' rowa, ko'. Abu sè ngakan ko' ajâm malarat. Mon satèya ko' bhânar, ya, tana' ca'-lèca' è roma. Bhânar, bhânar ko' tana' ca'-lèca' è roma, ko'. Apa ongghuwân? Apa ayo? Apa? Nèron apa? Apa iyâ, ko'? Ongghuwân? Iyâ. Aghâbây ongghu. Aghâbây ko' marè ngècam lè, ko'. Wah, iyâ. Merek apa, Nin, Bân? Rudal. Oh. Apa? Apa masara'an bân tang endi jârèya, ko'? Ah, jhâ' bâ'ân jârèya kan bâ'ân sè ngajhâri bom tang di rudal. Aduh. Di-budi pas padâ maju, bom maju, rudal maju. Pas tatangghâ dilawan aghâbây kèya, nuklir. Aghâbây nuklir. Pas ta' paju. Ta' paju. Ta' paju. Jârèya mon lako kennèng tèro, kèng rejhekkè ta' kennèng. Ta' bisa. Dan pangaralè parajâ'ânna. Dâri bom ka rudal, rudal nuklir. Ta' katemmo. Ècapo' nuklir. Waduh. Adâ' ta' atèna' ca'-lèca', atèna' la ghili-ghali. Wa suhbatu majidi. Akanca bân orèng sè nga' nèka nè, akanca bân rèng ghus-bhâghus. Ghulâ marè nerrangngaghi ka sampèyan, tao bâgi enga'. Salasatun yastaghfiru lahumus samawat wal ardu wal lailu wan nahar wal malaikah. Bâdâ tello' kalompo' manossa sè bân arè bân malem èdu'aaghin langngè', èdu'aaghin bhumè, èdu'aaghin malem, èdu'aaghin sèyang, bân èdu'aaghi malaèkat. Allah. Dhâddhi, sè adu'aaghi nèka sèra? Sèttong, langngè'. Duwâ', tello', empa', lèma'. Mon empèyan la maso' sè tello' nèka jhâ' ko'-tako'. Nompa'a pasawat jhâ' ko'-tako', empèyan akanca bân langngè'. Entar jhâlânan empèyan ka kamma bhâi jhâ' ko'-tako', empèyan la akanca bân bhumè. Empèyan la jhâlânan lem-malem, entar ka jeddhing, jhâ' ko'-tako' ka din-teddin, empèyan la kanca malem. Empèyan la jhâlân yang-sèyang, jhâ' ko'-tako', empèyan la èdu'aaghi sèyang. Sè terakhir, empèyan èdu'aaghi malaèkat. Siapa itu? Satu, al-ulama'u, orèng alèm sè lebur morok. Dua, wal muta'allimuna, red-morèd. Orèng sè lebur ngajhi, termasuk panèka kan ghi' ngajhi makè la seppo, maso' è dâlem nèka. Tello', wal askhiya'u, orèng-orèng sè lambâ'. Orèng sè nomor sèttong, ulama sè lebur morok. Dua, orèng sè lebur ngajhi, nomer tello', sè lambâ'. Ka'dinto Imam Jalaluddin As-Suyuti sè adhâbu. Dhâddhi, mon nèka sampèyan èlakonè, apa polè ghânèka akompol ka sèttong orèng, luar biasa. Mangghâ, moghâ ghulâ bân sampèyan dhâddhiyâ orèng-orèng yang masuk di situ. إلهنا، يا إلهنا، يسر لنا أمورنا. إلهنا، يا إلهنا، من ديننا ودنيا. يا فتاح، يا فتاح، يا فتاح، يا عليم. Bersama. افتح قلوبنا، افتح قلوبنا على تلاوة القرآن، وافتح قلوبنا، وافتح قلوبنا على تعلم العلوم يا يا ربنا. يا فتاح. الله يا رب، الله يا ربي، mudahkanlah urusan kami, agama kami, dunia kami. Ayo baca. Buka, buka hati kami. Bacalah Al-Qur'an, bacalah Al-Qur'an, Al-Qur'an sumber kehidupan. Ya Rabbana. Ya Fattahu. Al-Fatihah. Ayo siap-siap sholawatnya.